bavukanye, Imana twemera niyo na bene Yakobo bemera kandi n'uno munsi bemera, ni ukuvuga Abayahudi. Mugabo aho dutandukaniye nabo nuko twebwe turi mu gihe kiroranye, mu gihe cy'ubukiriro, nk'uko twabyumvise Pawulo Mweranda abiyaga. Dutandukanye nabo kuko twemera ko Imana yashikanye ku rugero runengesereye uko twimenyesha. Yatanguye itwereka ko ari Imana yitwararitse kudukura mu buja kugira ngo tube abidegembya, twikwiza iteka. Ibigira iciye ku muntu nkatwe Musa, ariko twebwe muri iki gihe kiroranye, igihe cy'ubukiriro, yatweretse urukundo rwayo ngo turungikire umwana wayo w'ikinege, iduhishurira ityo rwa rukundo rwayimutumye n'ubundi irasana kuri bene Yakobo, iramuduhebera ngo atubere umukate w'ubuzima, tubeshweho nawe, gutyo dushobore kuba abidegembya by'ukuri, tugendera iteka twaremanywe ryo kuba agashusho k'Imana. None niwe n'uno munsi adutera akamo atubwira ati nimungarukeko, tabura imitima yanyu munkundire nisange, ndabasangize ku karangamutima kanje, mwerekane ko muri iby'ukuri agashusho ka ya Mana yimenyesha bene Isirayeli, igaheza ikabishikana ku rugero rwuzuye mu kuntuma jewe umwana wayo ngo ndababere jambo ry'ubuzima, biheze biboneke. Mugendere bya bikorwa bitatu bikwiye kuranga abana b'Imana. Mwitwararike bene wanyu abarushwa, mubasabikanirize ibyo mufise, mwisonzeshe kugira ngo ntimubohwe ngo mubabaja bitunga ryo ngaha ku isi, mugabo murifate nk'uko riri, uburyo bwo kugaragariza abandi urukundo rwanyu. Ariko kugira ngo ibyo bishoboke, musenge, musenge koko mutabuye umutima wanyu nk'abana Imana ikunda bakayikundira, mwipfuza gusa nayo. Ejo bundi hari aho navuze iryo jambo, umwe mu bo twari kumwe ati n'ubwa mbere numvise ko ntegerejwe gusa n'Imana, nkayigana mu buryo mbayeho no mu buryo ngenderanira n'abandi. Ati ni ukuri iryo jambo rirankozeko. None twemeje ko twaremanywe agashusho k'Imana, twotangazwa nuko yitega yuko tuyigana mu buryo tubayeho.
yego cyane, naho bitunanira, naho bihanitse, nicyo Imana ishaka. Nicyo gituma yaduhaye Yezu umwana wayo, ntitukamupfisha ubusa. Uko bukeye uko bwije, twerekeze amaso yacu kuri we, tuyakure ku bindi byose, tuyerekeze kuri we. Niwe mukiza. Ari nacyo gituma twinjiye muri iki gihe nababwiye ni igihe mu by'ukuri kitumenyereza ibyari bikwiye kuturanga iminsi yose y'ubuzima bwacu. Tukinjiramwo duterana akamo tuti igarure wemere Yezu inkuru nziza. Ese rero byoba uko kuri umwe wese muri twebwe, tukamukundira, tukamwemerera ngo atubere umukiza. Kwa gatima gakubitse tukama n'ubundi tukerekeza kuri we, tugira tuti niwisange utubere umukiza, utugabire natwe kwigenza nkawe, kugira ngo tube abaremesha amahoro aho turi hose, abo tubana batunganirwe, biyumve bivuye kuko natwe ubwacu twitsinze tukivako, kugira ngo bumve ko bafise iteka. Ngubwo ubukristo, ngiyi ingendo duhamagariwe kwimenyereza muri iki gihe, ariko no mu bindi bihe byose by'ubuzima bwacu. Twakire rero iki kimenyetso cy'iminyota. Mwabonye ko twashotse duhereza igisabisho kiranga uno munsi, tutabanje gusaba ikigongwe ku bicumuro byacu. Ni ukubera ko twabiziganirije iki gihe, aho tubigaragaza mu kwemera gusiga umunyota. Kare na kare bawudusiga batubwira bati wavuye mu ivu uzosubira mu ivu. Ntawe ushobora kwemera Kristo ngo amukundira amubere umukiza atemeye yuko ari umunyota, ko yavuye mu ivu, ko ari magara make, ko adashoboye kwikiza. Tubirangurane uwo mutima rero, bitubere igisabisho. Amen.